Hambai tini ni mo sarik mo horni jorao tini hangkai tun belaka khaksange hamai maro norjotin buska kono buska kok sanan joroman man bagai Kristo tei ang norokni songhor evangelist Shakti D SNBA worker TV show tini 1 April 2020 ni salo sung tabuk ni mo jora hangkai hayung ganangai sar prithibi ganangai no corona virus sanine sung yang ke basa thangman laya jangjai station no nokung sung tong tong mani jorabo elembak porite semai kesam waini sapir ma rokno porijaka belai khana kabon bagi Israel do farokno mutu mansin do pabai belai ke mili jakha ke kathajak related khai ma tomani bagai rasamu kaisa sejak mani an bagi chin do farok ni condition na hanna ke hanga kai seng kabui bosin mu ten ke bokhonai krei tei kangai bo ke bo tei khanai krei mayo khoi bo ke bo jono mai sernai krei abo hai condition thani sobuja saimani akai tono mania yasa gi hanga kai seng khaki phil bai hanga kai seng poja thang sobino aboni bagai no Ransajak chini pholale kaitorbai salai kaitorbai joto seng salo asana chini pholao special seng dry ngo apron seng obishapte kirma singsapai ang tini asang belake kerungai norong buskang phaimani ya ang rasabe babalukha tamke ang resap na thango tapung norong buskang chaya tokai nagradi khakhayo norok khang tokjangnai resam katal nongnai norok ni bag studio recording khlaijak yako phaiang resaban Ransajak chini pholale kaitorbai sale gurui kha chini khao bini kokhairo srai mung nangja do phaise Ransajak chini pholale kaitorbai sale gurui kha chini khao bini kokhairo srai mung nangja do phaise hapung hatai barui siri khogeibo khanai gurui kha sin khora yapangni simi sumso khlaijak manja khaboni majrase hapung hatai barui siri khogeibo khanai gurui kha sin khora yapangni simi sumso khlaijak manja khaboni majrase subrayo seno nakardi o kaitor seno khairogi subrayo seno nakardi o kaitor seno khairogi Ransajak chini pholale kaitorbai sale gurui kha chini khao bini kokhairo srai mung nangja do phaise hasing khor belenggo lama koroja osini do parongle tei kang sawaibo tei manang liya lengpra oi kom
tui kang sawai bo tui ma nang lia leng pra wi ko mor nai kasa kai tor nang sung no bam sa di nin kurio ton za di kai tor nang sung no bam sa di nin kurio ton za di Ransajak chini pholale kaitorbai sale geri kha chini khao bini kothai ro sai mung nang za to phai sa Ransajak chini